Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Papuang malebbikkeng, tomatoa malebbikkeng, selessureng malebbikkeng, Bapak Ibu jamaah takziah yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, pada laoni mai patarakkai tanrang asyukurukeng tenrigangkata lao ri sisi arajanna Puang Allahu Ta'ala. Di malam yang berbahagia ini kita bersyukur bukan karena berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoa malebbita Bapak Haji Abdullah bin Ambo Tang. Tapi kita bersyukur nakarena pammasena Puang Allahu Ta'ala. Nasaba engka tamuanni sinawarekko rome ajjappa-jappang apa inringeng kuwe to pateppe, nato pada engkaki siujurupa siwollong-pollong di rumah kediaman almarhum Bapak Haji Abdullah bin Ambo Tang dalam rangka melaksanakan acara takziah untuk malam ketiga. Tentunya kita berharap mudah-mudahan alena almarhum insya Allah engka kuritu riaddampengeng maneng sininna dosa-dosana pole ri Puang Allahu Ta'ala, enrengnge topa paimeng sininna ro amala-amala madecenna yang ke pura nakkaresong na ri wettunna tuo ri lino. Insya Allah naterima madecengngi Puang Allahu Ta'ala. Amin. Tenriallupai patarakka salawat nennia mappassalama masse rikiringengngi lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai pura tiroangngi deceng naweddingngi salama ri lino lettu matti lao ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu jamaah takziah yang berbahagia, olehnya itu mendahului penyampaian saya di takziah yang berbahagia ini, kami mengharap kepada Bapak Ibu untuk membacakan surah Al-Fatihah. Nah, ya surah Al-Fatihah kita kirimkan, kita khususkan pahalanya ri alena almarhum Bapak Haji Abdullah bin Ambo Tang. Mudah-mudahan insya Allah barakkana Fatihata yang kerikiringan lao ri alena almarhum. Insya Allah engka kuritu mancaji paddagaraga, enrengnge topa paimeng mancaji tajang ri lalenna kuburu'na. Narimakkuannanaritu, ila hazihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Terima kasih. Papuang malebbikeng, tomatoa malebbikeng, selessureng malebbikeng, Bapak Ibu jamaah takziah yang berbahagia. Salah satu hikmah natampu'e nassabari iro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasyariatkan riasengnge acara takziah. Pada-padanna engkaki pada maddeppu-deppung ri lalenna iye wennie, karena kita melaksanakan acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah tomatoa malebbita Haji Abdullah bin Ambo Tang. Aga hikmah natampu? Pertama, iyanaritu kita hadir di malam yang berbahagia ini. Mudah-mudahan engkaki kuritu mancaji paddagaraga, pakkuru sumange, paccapu campa, enrengnge topa menghibur. Iga melo rihibur? Tentunya keluargana alena almarhum. Kenapa mesti mau dihibur tomatoa malebbiku yang hadir? Nasaba tentu pura ripahani nasimadeceng makkedai, paccoba kaminang mawere biasanna ritarima ri pallawangetta, narekko natujuki musibah amate. Jadi upakkulingi pemeng, biasanna paccoba kaminang mawere biasanna ritarima ri pallawangetta narekko natujuki musibah amateng. Na iya rupa tau tomatoa malebbiku yang hadir, biasanna narekko natujui musibah amateng, biasa pa takkalupa lao ri Puang Allah Ta'ala. Madanna-danna, ya kapapau, seakan-akan tidak ikhlas, tidak sabar atas cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko makkoni keadaanna rupa tauwe, narekko diuji pole ri Puang Allahu Ta'ala, de nasabbara, sininna jancinna agamata, sininna jancinna Puang Allahu Ta'ala maelo ripatarimang keluargana almarhum, bennengngi de nasabbara. Tapi insya Allah, tabe keluargana almarhum sabbaraki. Ya. Karena kenapa? Kematian itu adalah sebuah kepastian. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Pangulutta Ali karamallahu wajhah, nigi-nigi naseng narekko engka seddi tau diuji pole ri Puang Allahu Ta'ala ri tujunna amatengnge, narekko engka mo tuli sabbara, ikhlas, tarima paccoba yang keriwereng pole ri Puang Allahu Ta'ala, de dulle nrekeng-rekeng appalanna tomatoa malebbiku yang hadir. Tidak bisa kita hitung amalnya, appalanna nennia deceng yang kemelo ripatarimiang. Makkutanasi Bapak Ibu yang hadir yang berbahagia, idi iya bertaksiah engka togara appalang riruntu. Iya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man azza musaban falahu mislu ajri." Nigi-nigi naseng salai jama-jamanna ri bolana. Nigi-nigi naseng salai wettu kesibukanna ri bolana. Nigi-nigi naseng salai wettu istirahatna ri bolana makkukkue, nalao bertaksiah ri bolana keluargana almarhum. Falahu mislu ajri, riweretto appalang pada-pada appalangnge yang kena runtu alena keluargana almarhum. Jadi upe paha tomatoa malebbiku yang hadir. Jadi orang yang bertaksiah dan orang yang ditakziah insya Allah sama-sama mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kadang pa iya wapalettukeng, iya sering saya sampaikan kepada jamaah makkadaka, rekko engka ri bali bolata natuju musibah amateng, iya, natuju musibah amatengeng, Ya. Kadang saya sampaikan mengatakan bahwa biasa pa narekko engka sellesuretta natuju musibah amateng. Biar sebenarnya kita tidak disampaikan, kita tidak diundang untuk datang bertakziah, tapi disekarebai, lokka bawanni. Kenapa? Karena pallebbirenna nennia appalang melo riruntu, insya Allah. De nulle rekeng-rekeng naseng Pangulutta Ali karamallahu wajhah. Itu yang pertama. Nah, laba, laba, laba. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, aga hikmah natampu'e narekko engkaki hadere bertakziah. Iya. Hikmah yang kena tampu iyanaritu barakkommengngi engkaki tuli mainge, tuli marengerang ri bicaranna naseng amateng. Nasaba uppanna-uppanna seddi tau, narekko engkamu tuli marengerang ri bicaranna naseng amatengeng, insya Allah engkamu tu tuli mattunru-tunru pigau passurona Puang Allahu Ta'ala. Tapi uppanna-uppanna seddi tau takkalupani, Pak. Dia lupa akan kematian, malomo lanre pigau adosang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya, makanya Puang, tabe, biasa engka tau riita maccapa-capa pigau riasengnge sempajang. Napigau narekko ko elei, de seddi pigau narekko ko loroi. Napigau ko loroi, de seddi pigau narekko ko asrai. Biasa ki makkeda massempajang pettu-pettu. Nasaba silaong pettu-pettu. Iya. Napigau ko subuh, nasampo si ko asrai, de naloro, pettu-pettu. Aga assabarenna, nasaba takkalupa lo ko ri amatengnge, tomatoa malebbiku engka hadir. Biasa engka to, Puang, yang kedua maccapa-capa to pigau riasengnge puasa. Magala moto makan sahur. Tapi narekko ko loki jama-jamanna ko ele madokotoi. Aga assabarenna, nasaba takkalupa lo ko ri amatengnge. Nah, ada juga orang, iya, maccapa-capa pessu sekke'na waramparanna. Mega waramparanna, Pak, tapi takkalupa susesa sekke'na, aga sabarenna, nasaba takkalupa lokko ri amatengnge. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering mengatakan ri seddi hadisna, "Kafa bil mauti wa'izan." Mamada ladde itu naseng amatengnge muala pangaja ri pallawangemmu. Ya, cukuplah kematian itu kita ambil sebuah pengajaran. Nasaba uppanna seddi rupa tau, narekko engka mo tuli marengerang ri tujunna ri bicaranna naseng amatengeng, uppanna melo pigau adorakang lao ri Puang Allah Ta'ala, mate buku-buku, Pak, watakkalena, de melo pigau adorakang lao ri Puang Allah Ta'ala. Sebagai contoh, teman-teman lebihku yang hadir. Engka garo paggalung ko, Puang? Mega mo? Iya. Tapi iya, contoh mi, iya. Biasa, Pak, ero paggalung narekko lokko mattraktor di galunna, tanya mani galunna na traktor, namo galunna tena traktor tu. Iya kan narekko melo i massappo, iya, batas-batasna tanana, pammulanna narekko wettunna massappo sijakkana napeca. Iye, massappo si pemenna, napeca tasijakka. Massappo si pemenna, napeca taseddi metere. Bahkan lalo esso pede mabela, pede mabela, bahkan nengo tanana, Pak, tauwe. Kenapa terjadi seperti ini? Sebab lupa akan kematian. Yang kedua, teman-teman lebihku yang hadir. Padangkasi, itu kan padangkakue. Eh? Oh, Muhammad, ini kan. Iya. Tapi contoh mi, Puang, contoh. Nah, biasa, Puang, iro padangkangnge, iro padangkangnge, saisa, iro padangkangnge, nari wettunna maelo melli aga-aga, maelo nabalu paimeng, maelo melli lesse, maelo melli werre, maelo melli rambutan, maelo melli apa dan sebagainya, dua tu litere napake. Nari wettunna maelo mangelli, litere loppo napake. Ha? Litere loppo. Tapi nari wettunna maelo mabbalu, litere beccu si napake. Iya, sisali litere napake wettunna mangelli, nari wettunna maelo mabbalu. Bahkan nakeppo-keppo litere. Aga assabarenna, naniat makkada mudah-mudahan assabarenna samagai, melo i mega nasaro, melo i mega polena. Apa, kenapa terjadi seperti ini? Nasaba takkalupa lokko ri amate. Takkalupa. Makanya Puang Allahu Ta'ala, orang yang curang seperti ini, curang dalam timbangan, curang dalam takaran, wailul lil mutaffifin, wailul lil mutaffifin, neraka wail nasi neruntuh orang yang seperti ini. Jadi matutu. Nah. Yang ketiga, teman-teman lebihku yang hadir, kadang, Pak, sekarang juga. Kenapa sekarang juga merajalela yang namanya korupsi? Biasa nari wettunna maelo mattanda tangan kuitansi, 5 juta teruki ri lalenna kuitansi, enna bawa nolo'na. Tapi nari wettunna maelo natanda tangan, napagenne pitu natambai. Mancaji 50 juta, aga assabarenna, nasaba takkalupa lokko ri amatengnge, tomatoa malebbiku yang hadir. Makanya ingatlah selalu kematian. Iya, ingatlah selalu kematian. Na iro amatengnge, tomatoa malebbiku yang hadir, laleng, Pak, tempedding rilesseri, tempedding riassalai. Nasaba maeloki lari, maeloki massu, tette motoki naruntu riaseng amate. Makkeda Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, "Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada." Teko-teko monro, pasti naruntuko riaseng amate, namutu naseng musobbu alemu, mureppu-reppu alemu ri lalenna patti bessi porewe. Namo maelo disobbu aleta, pasti naruntuki riaseng amateng. Na iro amateng, tomatoa malebbiku yang hadir, Pak, degaga napassangaddi. Orang kaya, orang miskin, engka pangka'na, degaga pangka'na. Iya. Orang sehat, orang sakit, semuanya sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sering saya mengatakan bahwa persoalan kematian tidak ada perbedaan antara presiden dengan pasindeng. Persoalan kematian tidak ada perbedaan antara menteri dengan tukang patri. Persoalan kematian tidak ada perbedaan antara gubernur dengan tukang cukur dan bubur. Persoalan kematian tidak ada perbedaan antara bupati dengan tukang pedati. Tidak ada perbedaan antara camat dengan penjual tomat. Tidak ada perbedaan antara lurah dengan penjual buah. Tidak ada perbedaan antara kepala desa dengan tarik beca. Tidak ada perbedaan antara kepala kampung dengan penjual kangkung. Pada-pada manengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Makanya, nasaba pada-pada manengngi ri olona Puang Allah Ta'ala, tomatoa malebbiku yang hadir, iri seseta ya perlu kipa, eno dengan punna sipa atakabburukeng. Iya matanre ati. Kenapa? Kita sama-sama di hadapan Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, yang hanya imalebbi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, degaga pasaleng sangadinna takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita tidak boleh, ya. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, pura pa mappasicoco we tuan we kaluku sibawa lawoi. Maga nappasicoco, nasaba iro kaluku menuru caritana matanre sombong. Ah, sombong, Pak. Takabur. Kenapa takabur? Karena alena matanre naseng onronna riwereng pole ri Puang Allah Ta'ala. Iro lao tegi monro Puang. Rapo jawana tana dena kena enre-enre bangkana. Iro kaluku matanre tuttu onrona, makanya engka seddi wettu iro kalukue natuna-tuna lawoi. Makkeda ena salawo. Aga tosi angkemu iko monri lino, dena kena sewita matanre-tanre to pangkamu. Ko tuttu ko rapo ko baja watanae. Iya, jarapa ko bawang. Tapi alhamdulillah, iro pappunnana kaluku macinna mannasu ke dulau. Lokka ri dare'na mempe kaluku, nallawoi. Na ri wettunna mempe kalukue, pura napetti iro kaluku diasa, nabuang kalukue, teji teppa sempu ri seddena lawoi. Na ri wettunna sempu ri seddena lawoi, nangkalinga lawoi. Makkeda lawo, tega na kaluku sempu seddi ri seddeku makkokkoe. Sempoi. Nah, pada-pada nasonro ta makkokkoe, makanya kita tidak boleh, Pak, yang namanya mempunyai sifat takabur. Lisu si punnana kaluku, punnana lao, lisu ri bolana. Tiwi lao, tiwi to kaluku, makkutana ka Puang. Kira-kira narekko tiwiki kaluku, tiwi toki lao, aga rijujung, aga riwiccang? Lao rijujung. Eh? Aga rijujung? Lao. Lao. Ah, dijujung lao. Mata ditanya kaluku dijujung, nasaba narapa uppanna kaluku dijujung, tagalettei. Dena malepa Jawa. Ah. Lao dijujung, aga makko lecce dasa Puang? Lao, aga lecce Jawa? Kaluku. Jadi si itu tak? Pura lecce dasa, lecce Jawa si. Pura lecce dasa, lecce Jawa si. Begitulah Allah. Iya. Lattu si ri bolana punnana kaluku, iyaro kaluku pada kali terabau di bolae. Iyaro lao teri taro, magello taro tora riase. Ah, pappada baja disoso laoe, dibeppa kalukue, dipasinasu kaju. Na ri wettunna manasu kajue, makkedaki kaju aga, Pak? Kaju kaluku atau kaju lao? Kaju lao. Tadde asenna kaluku sama takabur, wegang anuna ripancaji. Makanya sifat takabur, ya, tamak dan lain sebagainya kita harus hilangkan di antara sesama kita. Ya. Bapak Ibu jamaah takziah yang berbahagia. Na iyaro amatengnge tomatoa malebbiku yang hadir, perlu ripahang si madeceng makkeda tadi tu Pak lasa mappamate. Tanya lasa. Meskipun sebenarnya tadi saya berbincang-bincang dengan keluarga almarhum, alena kasi tomatoa malebbita almarhum meninggal dalam keadaan sakit. Tapi kita harus yakin Puang, makkeda tanya tu lasa mappamate. Pak, namo de namalasa alena keluarga, alena almarhum Haji Abdullah tetap betul lisu ri pammasena ri Puang Allah Ta'ala dalam waktu itu juga. Iya. Aga buttinna? Biasa, Pak, engka dita tau silalonna mu kasi malessi ro mabbicara-bicara seperti kemarin gurutta di Kecamatan Tenda Kejateng Timur barangkali, Puang. Kepala KUA, kepala MUI. Kepala MUI Kecamatan Tenda Kejateng Timur gurutta Pak Jamsa. Puang jadi, iya. Mabbicara-bicara ko di mimbar, Puang. Ko di mimbar mabbicara, memberikan sambutan, memberikan doa, di situ jatuh. Ini nasabana lisu ri pammasena ri Puang Allah. Biar malasa. Iya. Biasa mo engka to malasa, Puang. Iya. Siaga to pattungkana, anakna, manettunna, bapakna, emakna, biasa jolo lisu pammasena ri Puang Allah Ta'ala pattungkana dibandingkan to malasa. Gitu. Yang kedua, yang kedua tanya itu nakarena umur macoa pi tena mate, jaga makkeda kio. Alena jolo Puang aja diaga, saba ale tosi macoa. Tidak ada jaminan. Mega mau makkokkoe anak sikola, umur malolo, alena jolo riala ri Puang Allah Ta'ala. Aga pale mappamate, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Yang menyebabkan orang meninggal itu degaga sangadinna ajalna metto. Ajal. Laba ni. Apa dah? Ya, kok kae. Pasti jawab lah. Ya, dilanjut, Pak. Ya. Jadi yang menyebabkan orang meninggal adalah ajal. Bahkan rampe to panritata pa makkeda, idi rupa tau 50.000 taung riolo de'na pa napassuki mita tajang ri lino, pura mettoi nauki Puang Allah Ta'ala ri Lauhil Mahfuz. Makkeda alena to mata malebbita almarhum Bapak Haji Abdullah bin Abotang, sikutu matu were nanre, nalisu ri pammaseku. Pura mannoki Puang Allah Ta'ala, sikoro matu litere nanre, nalisu ri pammaseku. Sikoro tu matu uwai ninu, nalisu ri pammaseku. Sikoro tu matu jokka-jokka aje, nalisu ri pammaseku. Sikoro tu matu nappase'na massu mattama, nalisu pammaseku. Semuanya sudah tercatat di Lauhil Mahfuz. Maka itu mata malebbiku yang hadir, biasa, Pak, biasa ki cellai to malasa, Puang, Bu. Biasa ki. Atau biasa ki mattungku to malasa? Eh? Biasa. Nari wettutta mattungku to malasa, biasa je mura peca. Eh? Ima dulu deh. Nari wettuna de mura peca, manasu pecana ditimpu to malasai. Biasa pa nari wettuna ditimpu to malasai, ditimpu na lua, ditimpu na lua, ditimpu na lua. Dena tama pecae, mappakoro kama, Puang. Aga assabarenna, nasaba iro werre'e tama ri lalenna babuana seddi to malasa, pagenna mettoni sudah cukup. Dena mau dipaksa tidak akan bisa masuk lagi, nasaba gennani, gennani. Ditabe Puang ibu-ibunya. Dia itu tuh bikin kanre Anda sebenarnya. Nasaba upatta malessiki manre gatti cappu jatata. Gatti cappu jatata. Nah, ya apa ibu-ibu, ibu si manre matu ke gau-gau, napa isi bolana. Madoko si ibu-ibu pabungkus. Ya, apa nasa Columbus di kelompok ibu-ibu pabungkus. Nah. Itu. Tapi aja tosi pura matu cari gaga lo manre, makanya dia lo taha-taha jolo, cappu ama jataku. Nah, itu. Yang kedua, gennani werre, dia pada genna waje. Makanya narekko engka biasa to malasa, Pak, diti rumah sakit, ditiru di puskesmas, do bira dokter, do bira perawat diimpus. Magi diimpus, nasaba dilora malessi, magatti malessi memang. Tapi awas, teman-teman lebih yang hadir. Engka keluargata mena diimpus, maka ditopang ritata. Ada ulama mengatakan, narekko engka tu nasu to malasa na diimpus, maka de to panritata dua tu tujuannya tu impus e. Tujuannya yang pertama itu impus e, maka de to panritata, dan memang ini adalah harapan kita, mudah-mudahan orang sakit itu kembali sehat seperti semula. Tapi yang kedua, hati-hati ki iro impus e noddi tu jaji mappakenna uwe tama ri lalenna babuana seddi to malasa. Tidak bisa masuk melalui mulut, dimasukkan melalui selang. Oh, magana. Nah, dimasukkan melalui selang. Iya, ebara pasiddi bicara napatajeng, na diimpus tamana cerangi, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gennani werre'e, genna toni urinunna. Tapi maka biasa ni makan magir to malasai. Ya, dia tak dong mana to minum, dia to apa tak nanu, ya. Pasti kapan natajeng. Perlu ripahami sama deca teman-teman lebihku yang kehadir. Sepanjang masih ada yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dia pada cappu. Pasti, Bu, belum kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti ke mana tajeng, bisa jadi iro jokka-jokka aja napa dia pada kan. Iya. Makanya biasa narekko engka to malasa, di lo manre, di lo minum, biasa Pak soro si masolo-solla. Magi nasolo-solla, moelo ina pagenna si akka-akka ajena nalisu nari pamasena ri Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe teman-teman lebihku yang kehadir termasuk keluargana almarhum, kita harus yakin Puang. Makkada alena teman-teman lebihta almarhum Haji Abdullah bin Ambo Tang genna matontu werre'e. Genna matontu urinunna, genna matontu akka-akka ajena, dan 2 hari yang lalu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya kita berharap mudah-mudahan alena almarhum insya Allah engka kuritu nacappu deceng, ya narekko to makkada husnul khatimah. Amin. Amin. Ya. Bapak Ibu jamaah takziah yang berbahagia, seddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura massempajang subuh. Na ri wettunna pura massempajang subuh, naolli sahaba'na tudang-tudang ri seddena. Termasuk engka maneng sahaba'na wettiro, engka pangulutta Abu Bakar, engka pangulutta Ali, engka manenni sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ri wettunna tudang manenni sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tudang ri seddena, engka pakkutanana Nabitta wettiro. Makkeda, "Ena sahabatku, engka nasu pakkutanaku, tolong dijawab." Aga pakkutana Nabitta? Makkeda, "Ena sahabatku, narekko menuru idi, Kega naseng onrong kaminang mapeddi, kaminang masussa ri seseta, ri sesena rupa tau na ri wettunna melo dipassara tubunna siba nyawana. Upakkolingi pemeng pakkutanana Nabitta wettuero. Makkeda, "Ena sahabatku, kega naseng menuru idi ri seseta onrong kaminang masussa, onrong kaminang mapeddi ri sesena rupa tauwe saat-saat menghadapi yang namanya sakaratul maut?" Salah satu puang sahabat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mappebali menjawab, makkeda, "Ena surona Puang Allahu Ta'ala, narekko menuru iya, iya, narekko menuru iya, peddina, peddina, sessana, sessana seddi rupa tau. Nasaba nari wettunna to ri lino mapeddi akkalinoanna, deni pasirapi anrena. Tapi tennia po naseng ro, ya, onrong kaminang masussa. Tapi onrong kaminang masussa ri sesena rupa tauwe, nari wettunna melo dipassara tubunna siba nyawana." Pakkulingi. Onrong kaminang masussa ri sesena rupa tauwe, nari wettunna melo dipassara tubunna siba nyawana. Makkeda Nabitta, "Kenapa kita punya jawaban seperti itu, wahai sahabatku?" Makkeda sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, idi muto pura makkeda riolo." Makkeda iro rupa tauwe naseng nari wettunna melo dipassara tubunna siba nyawana, pada-pada peddina, pada-pada sussana, narekko mengkuliti binatang itu dalam keadaan hidup-hidup. Pada-pada nasaba peddina, narekko riwellulangi tu olokolo itu tomopa. Biasa ki pang itu olokolo riwellulangi. Tapi mate ni, jadi kan apa nanti? Tapi kita bisa bayangkan, Puang, sementara hidup-hidup kita wellulangi kulitnya. Kita buka kulitnya, makana peddina kira-kira. Tapi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda agamata, narekko maeloki tu naseng, napakkuruki Nabitta, narekko maeloki naseng idi rupa tauwe, pada saat kita maelo dipassara tubutta siba nyawata, malomo nalomo-lomongi Puang Allah Ta'ala. Pekkogi lomona, pada-pada naseng lomona, narekko dicabui naseng iro gemme'e pole ri labu tana tanra lomona. Nah, aga resepna, Puang? Aga carana pertama? Iya, pelaba silo. Labai, labai ni. Ya, agak apa iklan ini? Deh. Iya. Labai, labai. Repo iklan. Repo iklan. Megi di wajah. Ya. Jadi yang pertama, tadi saya sampaikan, narekko maeloki naseng Puang Allah Ta'ala lomo-lomoang, nari wettunna maelo napassara tubutta siba nyawata, yang pertama kita harus lakukan iyanaritu, engka laloki lomo-lomoangngi lise'na dompe'ta. Engka laloki lomo-lomoangngi lise'na taseta tama ri lalenna masiji'e. Engka laloki lomo-lomoangngi waramparatta bantu ana yatimme, bantu agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah engkaki nalomo-lomo Puang Allah Ta'ala, Puang. Nari wettunna maelo napassara tubutta siba nyawata. Tapi biasa, Puang, idi sisala tosi. Nabali. Iya, biasa idi, Bu, narekko maeloki lokka di mall e, tiwiki di 50 sebbu tasselengngi. Magi tassela saba aga da kanna iye, uang parkir ba cappusi. Tapi kantongi coba lokka di 50 sebbu lokka masih tassela toki de, Bu. Hah? Di, maka kuai itu tak melo untuk parcelengangnge. De to kapang pakero? De to. Kapang? Ya. Makkutana ka ibu-ibu, na de magaga, Bu? Iya. Kira-kira munari wettunna engka celengan lalo riolota. Iya, biasa kalau berjamaah, apalagi ko posang. Engka celengan natalo panitia lalo riolota. Dibuka dompeta, dibuka tasetta. Diperiksa mana duitta, engka di 100 sebbu, engka 50 sebbu, engka 20 sebbu, engka 10 sebbu, 5 sebbu, 2 sebbu, 1. Makkutana ka, tolong jawab dengan jujur. Ya? Pegang hari to pakoro. Ya? Iya, 2 sebbu. Wah, di negeri Ambon nai. Hah? 100 sebbu. Oh, dia ini kalau mengaku. Iya, 2000. Iya, jadi 5 sebbu nah. Iya. Tapi panitia di settu, mana itu di panitia bapak kota Medan. Saya buang 5 taung umur Masjid Agung, waktu ku makkuliah. Biasa jama-jama aku kasi adalah male celengan. Waktu ku makkuliah, ku ka Masjid Agung umur 5 taung. Iya. Bettuanna pura ricelengangnge, direke-rekeni, wah. Ya, Pu, iya ga tak tasisapu. Iya, survei membuktikan itu. Iya. Tapi pakkuli pe pakkutanaku, Puang. Anggaplah 5.000 lah, jangan merewa. Kira-kira rekko 5.000, tellung rupa koro. Engka mabaru, engka to sitengnga baru, engka to bonyo. Tegang arti tepang. Eh? Waalaikumsalam. Keser iklan. Lama memang ni, lama memang ni. Oh, iya. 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 Aga denre, dia aga di tempat koro. Barue. Iya, bonyo sih. Ya, tau pecah itu bonyo. Tapi dia tua deh, contoh dia. Iya. Oke, pole Puang, makkutana ka idi maneng, tabe Puang. Igo engka lasana koe. Engka maneng? Hah? Engka maneng lasata, Puang? Bah. Lasa kangare ro. Biasa ni mabbura lo paja lasata. Ye, biasa ni mabbura, Puang. Hah? Lasa kangare ro. Iya. Meloki pada pabburana. Iya, ini menurut agama deh. Iya. Narekko engka lasata, asam urat, kolesterol, gula, rematik, darah tinggi dan sebagainya, mallisu-lisuni dokter de lo paja lasata. Siaga ni pabburana langi dokter de lo paja, iya, ulangi pabbura makkukkue. Makkeda Nabitta, "Dawu maradakum bis sadaqah." Urai lasamu nasaba passidekka. Aro, makkeda Nabitta. "Dawu maradakum bis sadaqah," urai lasamu nasaba passidekka. Pekkogi carana, Ustaz? Magampang. Baja mappammula baja, siruntuni Puang Imang. Siruntuni pengurus masjid e, makkeda tabe Ustaz. Engka kasi lasaku hede, kepuka. De tadi lo paja lasaku, engka kasi duiku maelo ka massumbangangi. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, insya Allah napappaja lasaku Puang Allah Ta'ala. Karena memang menurut hadis ini, napakkeloro to panritata. Narekko engka passidekkata, diniakan meloki mala pabbura, diniakan memang dari awal. Iya, kita niatkan untuk mala pabburai. Iya. Tapi biasa si, engka si makkeda Puang, "Ya Ustaz, purani ya pigau ka peta lasang dua paja. Utane-utane maka lasang ngare Puang, naseng penyakit jantung." Ya kan kata siaga dah sumbangan 2.000, oh, deni si kenna. Iya. Lasa loppo, nainappa dibiccu, Puang Allah Ta'ala diakkelengi. Iya. Lasa loppo dicella, teman-teman lebih yang hadir. Jadi tabe Puang, iga pengurus masjid koe. Iya, pengurus masjid mana, Puang? Insya Allah, mega sumbangan baja tama. Nah, mega. Mega tu malasa. Itu yang pertama. Ah, de tono lampe ga de topa. Apa ceddi? Ya. Oh iya. Ah, bahkan sebenarnya orang yang meninggal itu, Puang, banyak nanti di dalam kubur itu, iya, maelo lisu nasessa alena. Maelo bali sumaga, maelo lisu massidekka. Narampe ri lalenna Akorang makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walaula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa." Ah, engka seddi tau, nari wettunna ripamadang pole ri Puang Allah Ta'ala, maelo jolo makkeda jana jolo kasi, maelo ka jolo lisu massidekka. Maelo jolo lisu massidekka. Nasaba nita dipetammanenni pole ri Puang Allah Ta'ala, maka mappakku pole appalanna sumbangangnge. Iya, mappakku pole ganjaranna, mappakku pole deceng yang kedipapole. Maelo lisu massidekka. Nasaba nari wettunna tu ri lino tomatoa malebbiku yang kama kutu-kutu metto massidekka. Masiji e. Narekko engka si panitia masiji e, masiji aga sana Puang? Iya. Nurul Ihsan. Iya. Narekko engka panitia Masjid Nurul Ihsan, lele-lele ri bolana ti proposal. Maelo dibangun menarana masiji e. Tabe Puang, engka kasi panitia masiji ki maelo i dibangun menarana masiji e. Dello cenning atitta, cenning-cenning ati. Iya, saga dello nasumbangang Puang. Mappebali Puang makkeda iya pemeppi. Pemeppi. Pada silalona ro mattimbang, di wenni nattimbang cokla, mattimbang cengke, mattimbang apa kue, napa mapade, mapade. Nah. Maelo si dibangun sena masjid, engka si panitia masjid. Tapi apa maelo si dibangun apa masjid? Aga pappebalinna? Pemappi. Pemapatuttu, pematuttu. Nah, orang yang seperti ini itulah tadi. Maelo ni masidekka, iya. Nasaba itu di appalanna ri pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi itu, ya rajinlah bersedekah. Nah, yang kedua, narekko maeloki naseng Puang Allah Ta'ala, na masa Nabitta, narekko maeloki nalomo-lomo Puang Allah Ta'ala ri wettunna maelo napassara tubutta siba nyawata. Yang kedua, iyanaritu ta'alil Quran. Matinuluki mabbaca Quran. Nah, mabbaca Quran Puang. Ibu-ibunya sekarang, ya Bu, tapi contoh mi ya. Ibu-ibu sekarang lebih banyak membaca, lebih banyak melihat HP dari membaca Al-Quran. Coba ni gare ibu-ibu na, lokka ri botting HP napesse. Lisu pole ri botting HP napesse. Maelo manre HP napesse. Toh? Engka jamba, engka cedde lakkenna, de nakkeda pesse-pesse. Apa, Puang? Cocok. Nah. Oh, di dalam HP. Nah, itu. Nah. Apalagi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabe. Engka tu naseng di surah ri lalenna Al-Quran, masero lebbi diakkamalaka tungke-tungke wenni. Aga ero makkeda Nabitta, Suratul Mulku tamna'ul adzabal qabri. Suratul Mulku, surat Tabaraka. Di semua Puang. Iya, surat Tabaraka juz 29. Iya, makkeda Nabitta, nigi-nigi naseng makkamalakang tuli baca Suratul Mulku, surat Tabaraka tungke-tungke wenni, insya Allah itu na surat Tabaraka, Suratul Mulku pallawa matu pole pasissana ri lalenna kuburu'e. Nasaba menurut riwayat, iro naseng surat Tabaraka, uppanna uppanna diakkamalakang. Narekko maeloki digaru dicalla pole malaikat Mungkar ri lalenna kuburu'e, engka surat Tabaraka lawai. Maeloki dicalla pole samping dari atas, engka surat Tabaraka lawai. Maeloki dicalla pole ri awa, engka surat Tabaraka lawai. Poncona ada itu surat Tabaraka Puang, pallawa pole ri sininna paccalla ri lalenna kuburu'e. Apalagi nari wettutta pura mabbaca Akorang, dibacasi paddoangenna malaikat Israfil, dibacasi paddoangenna malaikat Jibril, dibacasi paddoangenna nabi-nabie, dibacasi paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga naro? Maelo ki pedang. Ya. Allahumma hawwin alayya fi sakaratil mauti ila rafiqil a'la. Podo. Diapalani? Hah? Depa? Pakkulingi? Sebenarnya tidak ada secara langsung. Secara untuk apa? Secara ulang, tidak ada. Ya, pakkulingi memang, Allahumma hawwin alayya fi sakaratil mauti ila rafiqil a'la. Ciceppi, Allahumma hawwin alayya fi sakaratil mauti ila rafiqil a'la, insya Allah. Uppanna uppanna kamalakai paddoangeng Puang, malomo lanre nari wettunna melo dipassara tubutta siba nyawata. Itu yang kedua. Yang ketiga, amalan apa lagi? Narekko meloki nolo-nolo Puang Allah Ta'ala ri wettunna melo napassara tubutta siba nyawata, iyanaritu engka laloki lomo-lomoangngi akkana-akkana ajeta tama ri lalenna masiji. Tapi saya yakin teman-teman lebih yang hadir. Bapak Ibu yang hadir di sini insya Allah termasuk, Pak, ya, parewa masiji. Ya, artinya termasuk di sini, ya, matinulu maneng mabbere jama. Ya, matinulu mabbere jama, matinulu we. Saisa. Toh? Nasaba engka tomatoa tau siolong masiji, tapi kita jiko juasa pa tabi. Siolong masiji asa bolana Puang, maneng katana nakka ajena tama ri masiji. Tapi engka tongetta tau mabela bolana pole ri masiji, maringeng lanre nakka ajena lokka ri masiji e. Bahkan betta ko imam. Gitu. Jadi alomo-lomo lalo akka-akkana tama ri masiji. Makanya penting rasanya sempajang, makanya Nabitta, "Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'a sinin, wadribuhum alaihi wa hum abna'u asyra sinin." Lati-lati memenni anak-anak massempajang. Pagguru memenni anak-anak massempajang narekko narapini umuru'na 7 taung. Tamakkeda Nabitta, "Wadribuhum alaiha," narekko narapi naseng itu anana'e 10 taung, na de'pa nassempajang, de'pa napigau rasengnge sempajang, de'na magaga ricampa-campa nasaba balo-balo. Pappaguru Nabitta e. Apa kemurpuang terteta? Hah? Tapi kadangkala, Biasa to matuae, wakitorang e Puang. Narekko de nasempajang, idi melo calla anakta nasaba engka hadese Nabitta, jakkamani suki anakta makkada ya lo tosiki callaki Puang nasaba idi de nasempajang. Nah, jadi itu. Nah, aga sebenarna iro sempajang tomatoa malebbi ko engka hadir, silenga tu sempajang sibawa ibadah belang itu. Ya, sibawa ibadah-ibadah tega mura silenganna. Ya, letak perbedaannya adalah contoh. Iya, puasa itu adalah wajib. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wajib. Akan tetapi iro to mappuasai mallaleng mabela, iyarega malasai. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iddatun min ayyamin ukhar." Ada kebijakan yang diberikan oleh agama kita. Kebijakan apa itu? Narekko labe uleng Ramalang, sehat-sehat ni pemeng, fa iddah. De'na magaga, ya. Nappa disellepu iro puasata. Haji wajib juga, toh? Wajib bagi orang yang mampu. Nah, ada kebijakan, narekko de' mampu, tidak usah. Sempajang mau digera. Tidak bisa. Iya. Malasaki harus. Ya, di mana pun kita berada, ya harus. Ya, ibu-ibu biasa tomi ibu-ibu e. Taliwa kecuana. Ya, ibu-ibu tutu ya was tu dengan ke bapak-bapak. Ya, ibu-ibu biasa na po tabe, ibu-ibu e biasa po narekko ko lokko ri botting e tennia madui na solora, namo sempajang na solora to. Iya, aga buttinna pura massempajang assara, lokko di kapang salong antri. Iya. Toh, kami apa mukura-kura ni po nasaba de' na gaga sanggul-sanggul. Toh, makura riolo mi, riolo. Wettunna ka sanggul, wah, napura assara antri di kapang salongnge. Massanggul dan sebagainya, mammekka dan sebagainya, waja masuli. Narekko tamani mangaribi, de' lo majjenne, aga sabareng, nasaba de' lo leggai ye di anunna ye. Lokka massempajang issa, la. Lokko ri botting solo di 50 sebbu, nappa solo ratto sempajang issa taliwa kecuana. Itu. Jadi, terakhir. Ya, kesimpulan malampe-lampe ni kapang. Siaga anak wija nasalai almarhum? Tellu di? Iya. Tabe wija, iga na termasuk iga na wija, tabe iga. Oh, iya, tabe. Tabe anakna almarhum. Perlu dipahami si madeceng makkadae, iro potto mate maddennuang tu lokko ri tutu, tennia tutu maddennuang lokko ri to mate. Upakkulingi pemeng, to mate maddennuang lokko ri tutue, tennia tutue maddennuang lokko ri to mate. Dan salah satu pengharapan orang mati kepada orang hidup seddi bawang, paddoangeng bawang. Paddoangeng. Jadi tabe keluargana almarhum termasuk anak-anak almarhum, tabe narekko majjakka makkadaki cappu nero caraku mappadeceng lokko ri tomatoakku Haji Abdullah. Nasaba deni gaga to ri lino. Sepanjang kita masih hidup di dunia, ya, kampana walangi Puang Allah Ta'ala wettu mappadeceng lokko ri tomatoatta, pekkogi carana. Aja lalo tasale tudangetta narekko puraki massempajang perlu, iyarega massempajang sunna. Narekko de diolo dikiringeng paddoangeng Al-Fatihah lokko ri tomateta alena Haji Abdullah. Aga assabareng tomatoa malebbi engka hadir, napasengi Puang Gurutta, anre gurutta almarhum Kiai Haji Muhammad Nur, pimpinan Pondok Pesantren At-Taqwa Makassar. Iyaro Puang Haji. Iya. Makkeda gurutta pura rampe, makkeda seddi naseng lapong to mate. Iya. Benneng itu anak-anakna Puang. Iro anakna wija-wija nasalai, narekko pura massempajang loro, dikiringengi surah Al-Fatihah. Itu to mate deni calla lettu asara'na. Narekko dikiringeng surah Al-Fatihah, wettu asara'na, desi naricalla potto mate lettu mangaribi. Narekko dikiringeng si Al-Fatihah wettu mangaribi, na desi naricalla potto mate lettu isana. Begitu berputar, berputar terus tomatoa malebbiku yang hadir. Jadi upe'na seddi lapong to mate, narekko wija-wija nasalaiye, insya Allah engka matu tuli nengngerangi to matena, nakiringa paddoangeng, nakiringa surah Al-Fatihah. Tapi cilakana, cilakana potto mate, takkalupani wija-wijana, puang dena gaga naseng makkeda dena gaga paddoangeng, dena gaga baca-baca Al-Quran. Nah, nasaba engka itu, ini perbedaan pendapat, itu tidak masalah. Mau ki percaya tidak, tidak ada masalah. Tapi aga, pura Puang Gurutta. Tabe saya ceritakan nih, engka gurutta biasa ditelepongi. Nasaba engka pura masyarakat kuburu. Lettu di kuburu e, natelepoi gurutta. Nasaba aga deni maga-maga riase'na kuburu e. Natelepoi gurutta, makkeda naseng, "Eh, Ustaz, sekarang saya berada di atas kuburan. Apa yang harus saya lakukan? Apa yang harus saya lakukan?" Makkedai gurutta, narekko engka ko makkokko riase'na kuburu e, takiring bani Al-Fatihah to mate. Al-Fatihah. Nah, tapi iro makkutana tomatoa malebbiku yang hadir, ragu bimbang, de aksa, de mateppe. Bahkan tadi gurutta makkeda, "Ustaz, wah, de naseng tama akkaleng. Aga naseng hubunganna antara surah Al-Fatihah sibawa to mate?" Nah, iyaro na surah Al-Fatihah engka makkeda, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Aga tosi naseng hubunganna antara tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus sibawa to mate? Aro, iyana mateppe. Orang yang bertanya seperti ini, Puang, carana makke agama, napaddiolo akkaleng dibanding teppe'na. Padahal di dalam beragama dipaddiolo teppe dibanding akkalengnge. Benneng tanya nakarena teppe. De diterima ni perjalanan Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De natama akkaleng Nabitta de mallaleng. De nagenna siwenni no dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naenre langi pitu susungnge. Tapi nakarena teppe, iya begitu. Ya. Teppe. Nasaba Puang Allah Ta'ala puilu. Nah, tadi ini. Jadi makkeda siseng gurutta nari wettu ni tenna saba dena mateppe, napada siseng kero makkutana makkeda narekko de pale mateppe, iko siseng na jolo sojo kutu, nainappa ko rilemme, nappa dikiringa tu surah Al-Fatihah, narekko dena lettu lisu ko mappau. Narekko de mateppe. Iya, surah ko de mateppe. Nah, de mateppe. Akhirnya tomatoa malebbiku yang hadir. Di mana dalilnya, Puang? Ada dalil umum. Dua dalil itu di dalam agama. Ada dalil umum dan ada dalil khusus. Dan di dalam dalilnya ini ada dalil umum namanya. Agaro afdalud du'a alhamdulillah. Sigello-gellona tu paddoangengnge adalah alhamdulillah. Sigello-gellona. Iya. Pekkogi carana. Jadi itu alhamdulillah tomatoa malebbiku yang hadir, napakkelori anre gurutta, aga-aga melo majjama, narekko meloki mala barakkana surah Al-Fatihah, kita disertai dengan niat. Makanya narekko to melo mello doang, kita mengatakan ila hazihi niyah, tergantung daripada niat. Narekko to mateta melo dikiring paddoangeng. Iya, barakkana surah Al-Fatihah, insyaallah Puang, mudah-mudahan diaddampengeng sininna dosa-dosana alena almarhum. Iya, gitu. Pura siki malli oto, Puang. Jadi saya makan aga paddoangenna. Tapi ngabanya, tabaca ngabanya, alhamdulillah. Puang, barakkana alhamdulillah ira matu otoku, welli silalona. Mupabbarakkai surah Al-Fatihah, insyaallah. Iya, mudah-mudahan mupassalamaka matti supiri sibawa makkutoparo penumpanna, pada tosaha mupabbarakka, mupabbarakka naseng Ka'bah di Masjidil Haram. Begitu. Iya. Lecce bola siki, baca surah Al-Fatihah. Narekko gaga selengnge. Puang, barakkana surah Al-Fatihah, mudah-mudahan mati bolaku. Oh, salah tadi. Itu tadi maksudnya, mobil itu pada tosa passalama'na Nabi Nuh sibawa wawanna ri lalenna kappala'na. Ko lecce bolaki pada-pada pabbarakka'na Masjidil Haram di Ka'bah. Mabbalu-baluki, Puang, narekko maeloki malengngo balu-balutta, lari balu-balutta, tabaca ngabani Al-Fatihah. Puang, barakkana Al-Fatihah, insyaallah. Tapalomonga tarala balu-baluku pada tosa mupalomonna tarala balu-baluna Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi itu Al-Fatihah tergantung dari kita, ini stelli. Iya. Maeloki mappacci, Puang, aga dibaca mappacci, paddoang. Ya. Degaga? Aga dibaca mappacci? Iya, mega pada itu gappa tunjuk pemerintah. Ya, terserah. Iya, mega pada maeloki baca surah Al-Fatihah, terserah. Ya, urung tu dua, to panrita pupa guru kai. Yang pertama, kita bisa bacakan Al-Fatihah. Yang kedua, kita juga bisa bacakan paddoangenna narekko puraki majjenne. Agaro, Allahumma ja'alhu minat tawwabin, wa ja'alhu minal mutatahhirin, wa ja'alhu min ibadika shalihin. Saya ini diajarkan langsung oleh Ketua MUI Kabupaten Sidrap, Ustaz Fathuddin. Iya, tapi perlu dipahami madeceng, iro paddoangenna narekko puraki majjenne, tapi narekko dipakkoni iro paddoangenna ma Allahumma ja'alhu minat tawwabin, wa ja'alhu minal mutatahhirin, aleta tu ripaccingi. Ta? Allahumma ja'alni minat tawwabin. Narekko, perlu dipahami madeceng, makkedai narekko botting oroane, robani. Narekko botting oroane, makkedaki, Allahumma ja'alhu minat tawwabin, wa ja'alhu minal mutatahhir, wa ja'alhu min ibadika shalihin. Narekko botting makkunrai, makkedasiki, Allahumma ja'alha minat tawwabin, wa ja'alha minal mutatahhirin, wa ja'alha min ibadika shalihin. Ya, begitu. Dan masih banyak doa yang lain. Ya, tergantung dari kita. Iya. Al-Fatihah ya Puang, barakka'na surah Al-Fatihah, mudah-mudahan matti botting insya Allah mupasiawa pappojinna sibawa binena yarega lakkenna pada-pada tosa mupasiawa pappojinna Adam sibawa Hawa. Jadi tergantung dari kita tomatoa malebbiku yang hadir. Jadi barangkali inilah yang sempat saya sampaikan, tabe kepada anunya, keluarganya, aja tallupai tomateta. Iya, ingat, ingat, ingat selalu alena almarhum, takiringa paddoangeng. Insya Allah, nasaba itu mati kasi maddenno tu lo kuritu tui. Ya tu nyetu tu maddenno lo kuritu mati. Narimakkuannanaritu, barangkali tabe Puang Haji bacana paddoangeng. Jadi marilah kita melakukan persidangan seraya berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan insya Allah apa yang kita laksanakan di malam yang berbahagia ini senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Amin. Wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma tawwil umurana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' rizqana wa ilal khairi qarribana wa ani syarri abaidana wa qdi hawaijana fid din wa dunya wal akhirah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.